Yes, today we are going to discuss the gram positive and gram negative bacteria. We were already discussed this gram positive and gram negative bacteria in lecture number 5 when we were talking about the cell wall of the bacteria. There we were used the word in case of the gram positive the cell wall is a single layer, and in case of the gram negative the cell wall is double layer. Inner layer is the peptidoglycan and the outer layer is made up of lipopolysaccharides. Same in the lecture number 6 when we were discussing the structure of flagella, and mainly in case of the basal body, in which the inner pair of ring and outer pair of rings were present there, and we were discussing that the inner pair ring, which consists of M and S and M ring, is present only in case of the gram positive bacteria, and in case of the gram negative bacteria all the four, means that L ring, T rings of outer ring pair and S and M ring of inner ring pair is present in case of, all the four are present in case of the gram negative bacteria. Now today we are going to discuss the scientist name Christian Gram, which developed the gram staining. Means that after this lecture you can easily differentiate gram positive and gram negative bacteria. Okay, तो let's start the gram staining. होता क्या था, एक साइंटिस्ट थे क्रिश्चियन ग्राम, जिन्होंने ग्राम स्टेनिंग की, और ग्राम स्टेनिंग करने के बाद he classified the bacteria into gram positive and gram negative. Listen one thing, those bacteria which retain gram stain, or you can say which retained blue or purple color, they were called gram positive, and those bacteria which decolorize, or you can say unstained after the washing with alcohol, and they were known as gram negative according to the Christian Gram. So देखते हैं जरा क्या हुआ. क्रिश्चियन ग्राम ने क्या किया, उन्होंने कुछ बैक्टीरियल स्मीयर लिया, उन्होंने कुछ बैक्टीरिया को क्लासीफाई करने के लिए कुछ बैक्टीरिया लिए ग्रुप में, और उन बैक्टीरिया में आप देख रहे हैं जैसे कि रॉड शेप बैक्टीरिया भी है, राउंड शेप बैक्टीरिया भी है, तो वी कैन इजीली आइडेंटिफाइड. देन इसके लिए इन्होंने दो शेप वाले बैक्टीरिया ले लिए, रॉड शेप बैक्टीरिया, एंड दिस इज द कोकाई, और यू कैन से कोकस स्फेरिकल शेप बैक्टीरिया. फिर उन्होंने क्या किया, अपनी ग्राम स्टेनिंग स्टार्ट की, और इस ग्राम स्टेनिंग में सबसे पहले उन्होंने जो स्टेन लिया वो था क्रिस्टल वायलेट. मतलब क्या हुआ कि इन्होंने बैक्टीरिया का स्मेयर लिया, उसको एयर ड्राइंग किया, और उसके बाद उन्होंने अपने स्टेनिंग प्रोसीजर स्टार्ट किया. अब उस स्टेनिंग प्रोसीजर में बच्चों उन्होंने क्या लिया, उन्होंने सबसे पहले जो यूज़ किया वो यूज़ किया क्रिस्टल वायलेट. क्रिस्टल वायलेट के लिए इन बैक्टीरिया को इन्होंने जिस पहले स्टेन में रखा वो था क्रिस्टल वायलेट, और कितनी देर के लिए रखा, फॉर 30 सेकेंड. देन क्या रिजल्ट हुआ, ऑल बैक्टीरिया bluish purple in color due to this crystal violet stain. क्रिस्टल वायलेट स्टेन में 30 मिनट्स में रखने के बाद जितने भी बैक्टीरिया उन्होंने लिए थे, जो बैक्टीरियल स्मीयर में थे, दे ऑल सभी कैसे हो गए, ब्लूइश पर्पल. कैसे हो गए, ब्लूइश पर्पल. देन आफ्टर दैट फिर इन्होंने क्या किया,
इन्होंने फिर इन ब्लूइश पर्पल स्टेन्ड बैक्टीरियाज को वाटर में वॉश किया, वाटर में वॉश किया। वाटर में वॉश करने के बाद इन्हीं ब्लूइश पर्पल बैक्टीरिया को, ब्लूइश पर्पल बैक्टीरिया को इन्होंने आयोडीन सोल्यूशन, और कैसा आयोडीन सोल्यूशन था, 0.5%, क्यों लिया, ताकि एक क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स बना दें, क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स बन जाए। फिर इन्होंने इस कॉम्प्लेक्स को अल्कोहल से ट्रीट किया। किससे ट्रीट किया, अल्कोहल से ट्रीट किया। नाउ ही फाउंड, उन्होंने देखा कि कुछ बैक्टीरिया तो ब्लूइश पर्पल रहे, कुछ बैक्टीरिया ने अपना स्टेन रिटेन अपने पास रखा, लेकिन कुछ बैक्टीरिया डीकलराइज हो गए। फिर से सुनिए, उन्होंने बैक्टीरिया लिए, क्रिस्टल वायलेट में डाला, ब्लूइश पर्पल कलर हुए, आयोडीन सॉल्यूशन में डाला, क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स तैयार हो गया। फिर उसको वॉश किया अल्कोहल में, तो उन्होंने देखा कि कुछ बैक्टीरिया तो ब्लूइश पर्पल अपना रिटेन किए हुए थे कलर, और कुछ ऐसे थे जो डीकलराइज हो गए थे अल्कोहल में वॉश करने के बाद। अब जो बैक्टीरिया डी स्टेन्ड हो गए, डी कलराइज हो गए, इन्हीं को ही इन्होंने ग्राम नेगेटिव कह दिया, क्योंकि उसने, उन बैक्टीरिया ने इनके ग्राम स्टेन्स को एक्सेप्ट रिटेन नहीं कर पाए, इसलिए उन्होंने उसको कह दिया ग्राम नेगेटिव। और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में, ग्राम नेगेटिव जो बैक्टीरिया होते हैं, दे आर मोस्टली पैथोजेनिक, मीन्स दैट डिजीज कॉजिंग। लेटर वी विल डिस्कस नाउ। ट्रीटमेंट विद अल्कोहल, जैसे ही इन्होंने अल्कोहल से ट्रीटमेंट किया तो जो ग्रुप था ब्लूइश पर्पल बैक्टीरिया का, जो आयोडीन सोल्यूशन 0.5% के बाद इन्होंने अल्कोहल में उसको वॉश किया, तो उसमें से कुछ बैक्टीरिया ने अपने आप को डीकलराइज कर दिया। आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने डीकलराइज के लिए ये राउंड वाला जो कोकी फॉर्म है, ये मैंने डीकलराइज यहाँ पर दिखा दी है, कलर इसमें से हटा दिया है। मीन्स दैट दे डू नॉट रिटेन ग्राम स्टेन after the washing with alcohol, that's why they are known as gram negative. Then those bacteria which retain bluish purple color, for example that these are rod shaped structure, they retain their purple color, इनमें पर्पल कलर बना हुआ था आफ्टर द वॉशिंग विद द अल्कोहल, आफ्टर द washing with the alcohol, now they were called according to Christian gram positive bacteria. So on the basis of gram staining we can easily find out which one is the gram positive, which one is the gram negative. Those bacteria which do not retain stain after washing with the alcohol, they are known as gram negative bacteria, and those bacteria which retain stain even after washing with the alcohol, they are known as gram positive bacteria. मीन्स दैट जो आपके ब्लूइश पर्पल वाले थे जिन्होंने अपना स्टेन नहीं खोया अल्कोहल से वॉश करने पर, क्रिश्चियन ग्राम ने उनको ग्राम पॉजिटिव बच्चों को पढ़ा दिया, और जो डीकलराइज हो जाते हैं बच्चों उनको उन्होंने पढ़ा दिया ग्राम नेगेटिव। मैंने अभी कहा कि ग्राम नेगेटिव में अधिकतर पैथोजेनिक फॉर्म आती हैं। फॉर एग्जाम्पल दैट ई कोलाई बैक्टीरिया, फॉर एग्जाम्पल द एग्जाम्पल ऑफ ग्राम नेगेटिव E. coli bacteria. Second one is Salmonella is another example, most familiar example of gram negative bacteria. Now third one is Agrobacterium. This is also a gram negative bacteria. Then Azotobacter is another example of gram negative bacteria. Now Acetobacter, this is also an example of gram negative bacteria. Then
Vibrio cholerae is a gram-negative bacteria, means that in case of these bacteria, E. coli, Salmonella, in other words, E. coli, Salmonella, Acetobacter, Agrobacterium, Vibrio, Azotobacter, these are the bacteria which do not retain their stain after the washing with alcohol. Now they are classified under the group gram-negative bacteria, and I have already told you that gram-negative bacteria are those bacteria, mostly the bacteria are more pathogenic in nature. Clear? Now let's discuss some example of gram-positive bacteria. We know that according to the Christian gram staining, these bacteria retain stain, means they bluish and purple in color even after washing with the alcohol. That's why they are known as gram positive bacteria, because they retain gram stain. That's why they are known as gram positive bacteria. And the most familiar example of gram positive bacteria, is Bacillus, like Lactobacillus, like those bacteria which are arranged in chain like fashion. Now they are known as Streptococcus. Now another is Staphylococcus. So these are the few examples of gram-positive bacteria. Staphylococcus, Corynebacterium is also another example of the gram-positive. Streptococcus, Staphylococcus, Lactobacillus, Bacillus, Clostridium. Clostridium is the most familiar example. Now Clostridium, Bacillus, Lactobacillus, Streptococcus, Staphylococcus, these are the bacteria which retain stain even after washing with the alcohol. That's why they are known as gram-positive bacteria. So this technique is known as gram staining, where the few bacterial smear used by the Christian gram. Now the first step of his technique is crystal violet stain he used, and they took the bacteria in this crystal violet for 30 seconds. Now as a result he found all the smear bacteria becomes bluish purple in color. Then they washed with the water. Now they treated with the 0.5% iodine solution. As a result, crystal violet iodine complex is formed. Now this complex is treated with the alcohol, or you can say these bacteria washed with the alcohol. Now here the result was surprising. Few of the bacteria becomes colorless, full of the bacteria becomes colorless, and these colorless bacteria are known as today as a gram-negative bacteria, and those bacteria will retain their bluish purple color even after the washing with alcohol. They are known today gram-positive bacteria. Clear? And this technique is developed by Christian ग्राम। तो आज आपने देखा कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव वर्ड जो आपको आगे भी पढ़ने को मिलेगा, मोनेरा में पढ़ने को देखने को मिला था, लेक्चर नंबर 5 और 6 में भी इस नाम का डिस्कशन हुआ था। नाउ आज आपको पता लगा कि किन बैक्टीरियाज को बच्चों ग्राम पॉजिटिव कहते हैं और किन को नेगेटिव कहते हैं। जो ग्राम स्टेन को अल्कोहल से धोने के बाद भी अपने अंदर रिटेन रखते हैं उनको ही ग्राम पॉजिटिव कह देते हैं, और जो स्टेन को लूज कर देते हैं उनको कह देते हैं ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। नाउ फिर क्या हुआ, those bacteria which are de-stained
again staining with the safranin. You know that safranin is a red in color. Now these bacteria again stain, again colorize into pink. So pink color bacteria, gram negative in his experiment, in his technique, and the bluish purple bacteria were gram positive in his staining experiments. So this is technique which is developed by the Christian Gram. Now the second step. The second step is very important. We are going to differentiate gram positive and gram negative bacteria. Let's see the difference between gram positive and gram negative bacteria. Okay. Now on the basis of this technique which is given by Christian Gram, now we are able those bacteria which do not retain color and becomes decolorized when they are washing with alcohol, those bacteria are known as gram negative, and those bacteria which retain their color bluish purple after washing with alcohol, now they known as, उन्हीं को कह देते हैं gram positive bacteria. There are so many examples we have discussed that in case of the gram negative bacteria like E. coli, like Azotobacter, like Acetobacter, like Leuconostoc, there are so many examples, and in case of the gram positive we have discussed about the examples of the gram positive bacteria where we discuss. Now next step is the difference between gram positive and gram negative bacteria. Gram positive and gram negative bacteria. My dear students, on the basis of this Christian Gram staining technique, we are able to distinguish gram positive and gram negative. Means that those bacteria which are bluish purple after the gram staining, even after washing with the alcohol, they retain their stain, are known as gram positive, and those bacteria which do not retain their color after washing with alcohol, now they are known as gram negative bacteria. Clear? Now we start the differentiate between the gram positive and gram negative bacteria. Let's see. The first point is cell wall. The first point is cell wall. Listen. The cell wall of gram positive bacteria is thick. The cell wall of gram positive bacteria is thick. Means that more peptidoglycan. So here this is the cell wall of gram positive bacteria is thick. You know that already we were discussed that the gram positive or gram negative bacteria in case of kingdom Monera, the cell wall is consists of mucopeptide, that is peptidoglycan. So this is the peptidoglycan which is thick. Means that in case of gram positive bacteria, the peptidoglycan percentage is about you can say is more in percentage, near about 70 to 80%. Now in case of gram positive bacteria, the thickness of the cell wall is
20 to 80 nanometer. This is the thickness of the gram positive bacteria, 20 to 80 nanometer. Means that this is the पेप्टिडोग्लाइकेन. तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ पेप्टिडोग्लाइकेन. क्लियर हुआ? नाउ आपको देखने से ही लग रहा है कि मोर पेप्टिडोग्लाइकेन इन केस ऑफ द ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया. नाउ इन केस ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, नाउ द सेल वॉल इज थिन. लीजिए, मैंने इस सेल वॉल को थिन बना दिया. देखने से ही पता लग रहा है कि जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उनकी सेल वॉल थिन है. यानी सेल वॉल थिन है तो उसकी जो थिकनेस है वो लगभग 8 to 10 और यू कैन से 8 to 12 नैनोमीटर है. तो दिस इज द थिकनेस ऑफ सेल वॉल ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया. लिसन, in case of gram positive bacteria, there is a special acid is present which is known as teichoic acid. So here these are the teichoic acid. Teichoic acid are present in case of gram positive bacteria. तो मैंने यहाँ पर एक teichoic acid बना दिया. This is the teichoic acid which is present in case of gram positive bacteria. Means that this is teichoic acid, TEICHOIC. Teichoic acid is present in case of gram positive bacteria. Clear? Now listen, the cell wall of the gram positive bacteria is single layered, जैसा आप देख रहे हैं. बट इन केस ऑफ द ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया द सेल वॉल इज डबल लेयर. मीन्स दैट द इनर वॉल इज द पेप्टिडोग्लाइकेन एंड आउटसाइड द पेप्टिडोग्लाइकेन देयर इज लिपोपॉलीसैकेराइड. नाउ हियर वी हैव स्टार्टेड द लिपोपॉलीसैकेराइड लेयर. जस्ट सी हियर, दिस इज द लिपोपॉलीसैकेराइड. Outside the cell wall, in case of gram negative bacteria, lipopolysaccharide is present, but in case of gram positive bacteria, a single layer of cell wall is present. But in case of gram negative bacteria, the inner cell wall is made up of peptidoglycan, and in case of gram negative bacteria, the inner cell wall made up of peptidoglycan and outer cell wall, the outer part of the cell wall is made up of lipopolysaccharide. So this layer is lipopolysaccharide. This layer is lipopolysaccharide layer. Clear? Lipopolysaccharide layer. ये layer कहलाती है lipopolysaccharide. Teichoic acid is absent in case of the gram negative bacteria, but teichoic acid is present in case of the gram positive bacteria. We have already discussed in case of difference between gram positive and gram negative bacteria. ठीक है? This layer is called lipopolysaccharide. So you have to write here lipo LIPO lipopolysaccharides SACCHARIDES lipopolysaccharides.
तो these are the lipopolysaccharides which are present in case of the gram negative bacteria, but in case of the gram positive bacteria cell wall is only single layer, but in case of the gram negative bacteria the cell wall is double layer. Inner cell wall is the peptidoglycan and outer wall is the lipopolysaccharide, as you see here. Now in case of gram positive bacteria, the mesosome, listen, in case of gram positive bacteria, the mesosome, suppose that the mesosome, this is the mesosome, is more prominent, listen, is more prominent. You know that we have discussed the mesosome in case of gram positive bacteria. Mesosome is more prominent, and this mesosome is discovered by the F. James. Actually it is the invagination of the cell membrane. When the invagination take place near the cell wall, or you can say cell membrane, peripheral mesosome is called. When this invagination is take place and connect with the nucleoid, or you can say genophore, now it is known as central mesosome. So mesosome like the function like the mitochondria, किसकी तरह काम करते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया की तरह काम करते हैं, ऑक्सीडेज एंजाइम्स उसमें पाए जाते हैं। और जो मीजोसोम्स पेरिफेरल मीजोसोम्स होता है उसका काम होता है सेल वॉल सिक्रीशन और सेल रेस्पिरेशन का। द मेन फंक्शन ऑफ मीजोसोम्स इज the peripheral mesosomes is the secretion of cell wall and cell respiration, whereas the central mesosome in which the cytoplasm is invaginate and make connection with the nucleoid is known as central mesosome, and the main function of this central mesosome is DNA replication and cell division. So in case of gram positive bacteria, the mesosome is more prominent, but in case of the gram negative bacteria, the mesosome is not much prominent. Mesosome is not much prominent. So this is the mesosome. We have to write here mesosome, and here is also which is not very prominent, ज़्यादा prominent नहीं है mesosome, means that we have to draw this mesosomes like that, which is not more invaginate, and this is known as the mesosome. Now we have to write here second heading is mesosome, और हम देखने से बता सकते हैं mesosome को कि in case of gram positive bacteria the mesosome is more prominent than the gram negative bacteria. Clear? Mesosome is more prominent than the gram negative bacteria. Now in case of the gram positive bacteria, the lipid content is less in amount, but murine is more in percentage. About 70 to 80% murine is present in case of the gram positive bacteria, means that we have to write here murine. The murine is about 70 to 80% in case of the gram positive bacteria, and then murine in case of the gram negative bacteria, murine in case of the gram negative bacteria is about 10 to 20%, 10 to 20%. Now the cell wall of the gram positive bacteria is single layered, means that cell wall means peptidoglycan in case of gram positive bacteria is single layered. The cell wall is single layered. We have to write here again cell wall, and this is single
लेयर, सिंगल लेयर होती है। नाउ द सेल वॉल इन केस ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया is double layer. We have already discussed the cell wall of the gram negative bacteria is double layer. Inner layer is the peptidoglycan and the outer layer is the lipopolysaccharides. Now, in case of both gram positive and gram negative, in case of both gram positive and gram negative, there are some hair-like structures which are known as pili. Suppose that these are the longer pili. These are the they are so many in number. Now these are the longer pili and there are some short pili. These are the short pili. Suppose that these are the pili. Pili are the hair-like structure. These are longer pili. These are shorter pili. ये छोटे हैं pili हैं, pili बोल देते हैं, PILI, इनको बोल देते हैं pili. ये longer जो hair-like हैं, ये longer pili हैं जो कि प्लिन प्रोटीन के बने हुए हैं। जो प्लिन प्रोटीन है इज नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, एंड इन केस ऑफ द फ्लैजेला इज द फ्लैगलिन इज द प्रोटीन विच इज कॉन्ट्रैक्टाइल इन नेचर. सो द ईच मोनोमर ऑफ द pili is the plin and they are of two types. Salt is known as sex pili. These are the salt which are known as sex pili, and these are these are the salt which is known as infective pili. These are the infective pili which help in attachment with the host. जो मैंने पिछले लेक्चर पे बताया था कि जो शॉर्ट प्लाई होते हैं उनका काम होता है एंकरेज करने का, एंकर का काम करते हैं। वो किसी भी सबस्ट्रेटम से अपने आप को, बैक्टीरियम को अटैच करने का काम करते हैं, होस्ट की बॉडी में बैक्टीरिया को अटैच करने का काम करते हैं। ऐसे प्लाई सॉल्ट होते हैं, इनको कहते हैं इन्फेक्टिव प्लाई। जो बड़े वाले प्लाई हैं जो लार्ज इन साइज इन हेयर है, दीज आर नोन एज सेक्स प्लाई, ये कहलाते हैं सेक्स पिली। और ये जो सेक्स पिली हैं, ये सेक्स पिली जो हैं इनको एफ पिली भी बोल देते हैं। दे आर आल्सो नोन एज एफ पिली। आपने देखा कि जो सेक्स पिली हैं वो लॉन्गर हैं, और जो फिम्ब्रियाई हैं दीज आर आल्सो नोन एज फिम्ब्रियाई। These are known as फिम्ब्रियाई which are short and they are also known as infective pili, जो कि होस्ट से अटैच करने में बैक्टीरियम को हेल्प करते हैं। These are the sex pili, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपको कॉन्जुगेशन प्रोसेस जो होती है बैक्टीरियम में, उसमें कॉन्जुगेशन ट्यूब बनाने में मदद करते हैं। और कॉन्जुगेशन ट्यूब से जो डोनर होता है, जिसके अंदर होते हैं एफ पिलाई, उस बैक्टीरियम को डोनर बोल देते हैं। लिसन, इन केस ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, दिस इज इन केस ऑफ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया बोथ पिलाई आर प्रेजेंट, बट इन केस ऑफ स्टूडेंट्स gram negative bacteria there is only sex pili are present in case of the gram negative bacteria. So we have to draw like this. इस तरीके से हम स्ट्रक्चर बना देंगे और फिर जान लेंगे कि these are F pili, or you can say singular is the pilus, and or you can say these are the sex pili. ये सेक्स पिली केवल ग्राम नेगेटिव में पाए जाते हैं, ग्राम पॉजिटिव में दोनों पिली पाए जाते हैं। ग्राम नेगेटिव, ग्राम पॉजिटिव में टेकोइक एसिड होता है, ग्राम नेगेटिव में टेकोइक एसिड नहीं होता है। ग्राम पॉजिटिव में पेप्टिडोग्लाइकन होता है, और इसकी जो सेल वॉल होती है, उसकी सेल वॉल होती है ग्राम नेगेटिव ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया की, वो लगभग 20 to 80 नैनोमीटर होती है, विच इज़ अबाउट 20 to
80 नैनोमीटर थिक, और जो सेल वॉल आपकी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की होती है इट इज़ अबाउट 10 to 12 नैनोमीटर, मीन्स दैट सेल वॉल इज अबाउट 8 to 12 nanometer in thickness. Now another thing is more important, murine percentage is more 70 to 80%, and murine percentage is only 10 to 20 in case of the gram negative bacteria. Now the second important point is the mesosome. You know that mesosome is more prominent in case of the gram positive bacteria, and mesosome is less prominent in case of the gram negative bacteria. Another point is that the cell wall of the gram positive bacteria is single layered, but in case of the gram negative bacteria the cell wall is double layered, means that inner layer is peptidoglycan layer, and outside the peptidoglycan there is a lipopolysaccharide. Listen to me carefully. In case of the cell wall of gram positive gram negative bacteria there are two layers. The inner layer is known as peptidoglycan layer, and outside the peptidoglycan layer there is a lipopolysaccharide is present. So the cell wall of the gram negative bacteria is double layer, but as you see in your diagram the cell wall of the gram positive bacteria is single layer but it is thick. Reason is that murine is about 70 to 80%, but lipid is present in a very less amount there in case of gram positive bacteria. So these are the difference between the gram positive and gram negative bacteria, and these gram positive and gram negative bacteria both classified on the basis of gram staining, or you can say Christian gram classified these two bacteria, gram positive and gram negative. Those bacteria which retain bluish purple color even after washing with the alcohol, they are called gram positive, and those bacteria which unstain or decolorize after the washing with the alcohol in case of gram staining technique, now they are known as today gram negative bacteria. And the several bacteria which are more pathogenic in nature are included in the gram negative bacteria. Example like the E. coli bacteria along with Salmonella, Azotobacter, Acetobacter, Shigella. There are number of Xanthomonas which cause the Xanthomonas citri which cause the citrus disease in the lemon. So many genus of bacterium is included in case of the gram negative bacteria. They are more pathogenic in nature, but in case of gram positive bacteria the main important thing is that there is teichoic acid is present, but teichoic acid is absent in case of the gram negative bacteria. Second important point, the cell wall is thick and single layered. Here is cell wall is thin and double layered. The inner layer is the peptidoglycan and the outer layer is the lipopolysaccharide. These are the few big difference between the gram positive and gram negative बैक्टीरिया. ओके, तो आपने देखा कि आज हमने ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की डिटेल स्टडी की ताकि आप लोगों के दिमाग में कॉन्सेप्ट रहे कि जब भी कोई वर्ड आए ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव आपको क्रिश्चियन ग्राम का नाम ध्यान आए कि उन्होंने अपनी ग्राम स्टेनिंग की थी. कुछ थोड़े बहुत एग्जाम्पल्स, कुछ थोड़े बहुत डिफरेंस आपके दिमाग में रहने चाहिए जो मैंने डायग्राम्स के बेस पर आपको दे दिए. नाउ थैंक यू वेरी मच, हैव अ नाइस डे.